Tripura Indigenous People Fresh Association ni ngai sing tini sini edisi hapam ni tini wo sini phainai je Garia terno rugi kaisa Garia Mwsamung competition khlaijak thung nei sing tini borom tamnai bono memorandum sing tini Yapharkha te kaisa kok ngangkai bisini bisik tham romai sini je Tiprasa sinai si kereng rok, Kokborok, Kotoma sinai rok, borok bahina cerja gangai dong kasih ni Bijab ter rok bungnya, gama hai rok notui sengbong ni tini kaisa proposal eba memorandum seng relaika, je hai khlaijak thung khlaijak nani nango ni, guys seng tini edisi hapang sini CEM, Pono Chandra Jamatia Sarbai Malay leka, gabo Kokborok agin simi to wan chukjak krei borong ni planning go hai kisah misa wan supano ama hai kita kelai tabung no kaina ne ama hai rok wan sukjak krei ke borok chajak je proposal payment bagi borok wan sugui nai ni sao je buskango o hati barsa ni bisingo no borok wan suklai sengno khlaina ni bagi chaitok nai ni te Kokborok nai ni Belakang hambai joto electronic media takok tei bokok sungna phaimanja khwaijak tini Tripura Indigenous People Press Association TIPPA ni angoi borom gana president Bwlai Deborma tei bon loge song phaiwi ani office of phaiwi kaisa memorandum ro phaikha belai nangmani kaisa chung wan sok jaya no katal wan chomung togoi phaikha TIPPA sro Garia Mwsamung Batalaimung panda khainani bagai edisi hapangno request khaikha amo जों Garia festival ni bagai thangnai bisio bo जों edisi hapang khaimani yagolo जों protiti subzone wise Garia festival khainani bagai जों finance rohoka chini subzonal brungno 44 ta subzonal taklai bisio bo जों subzonal wise bisio wise जों Garia festival khainani bagai जों finance approve khairoka phiaba Mwsamung jeta chini Sri City ni hoite जों ama sengwi family chini Garia Mwsamung ama Bwlai khe nangmani boni Batalaimung rok khainani bagai जों phan rok grini bagai wansok jaya phiaba ama Bwlai khainani nangbo bono teiwi TIPPA ni ngoi kaisa deputation ro laiphaikha deputation ro raino Bwlai khe hambai chini edisi hapang bo जों wansogoi nainai 2-3 दिन बिसिङाव जों वानसगै सिद्धान्त लानाय जे तमा खानाय मासा फान गोरैनि बिसिं दैफोरनो लिमिटेड फाननि बिसिङाव जों बाहायखे सेन्ट्रेलि कायसा जिखनते प्रग्राम खायमानो Garia Mwsamung panda तैबो अ जागात ते कायसा एजेन्डा दङ बिजाब बानिक खायनायनि बागै चिनि तिप्रासानि बिसिङाव सयनाय कक्ताम सयनाय कविता सयनाय nini koglop soinai amai kabang ma kereng rok tongo phiaba जों borokno respect khaimaya honor khaimaya borokno focus khaimaya ngoi tongkha chini edisi ni hoite prai जों phaimani yagolo bijab bani rok khaijaya thangnai bosoro जों khaline henei wansokphano khaimaliya bibino karone boni sikang to corona ni period tongmani bagai जों aprok khaimaliya taklai behai ni jora lai thangmani hai almost about tamas na re ni season phai tongkha ani bangoi जों bijak bani khaibani rok taklai ni o wan sokja kri haipano जों jora makha hingke bono behai ne जों Bwlai nangmani jehetu chini